Дорогие якутяне, до 31 мая издательство «Аяр» принимает у населения статьи, воспоминания для второго тома народной книги и Егэ Махтал в благодарность матери. Справки по телефону 34 30 98. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр өркөн өй билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Эсэ төгүл бука барыгытын бу самаан сайын силигилээн турарынан, үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаламмыттарынан итиистиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Тэнигэн тураммыт биһиги оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Бүгүн биһиэхэ кытта кэллилэр үнүргү оонньууга бэйэлэрин билиһиннэрбиттэрэ уонна биир ыйытыыга сөптөөх хоруйу биэрбиттэрэ. Ол курдук биһиэхэ кэллилэр Айсен Кириллин, дьэрэ Тамада Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх. Сөп дьэрэ кинэтигэр доҕоро Александр Луценко, Галина Кривошапка аатынан Государственная филармония хорун артыыһа, саҕалаан эрэр Тамада. Горный улууһуттан төрүттээх. Вот. Дьэрэ уолтар. Настроение үчүгэй? Настроение үчүгэй. Үчүгэй. Бэлэм хайдаҕай? Бэлэмнэнии? Отто да Настрой хайдаҕай? Настрой бут үчүгэй. Ол үчүгэй уопсайынан туох өтүнэн оонньууга кыттарга оттон бэлэм кэллигин дьэ үчүгэй. Оны тугу эмит бэлэмнэн аахтыы тиин дуһу Ато бу биһи Ютубка киирэммит өркөн өйү көрүтэлээтибит урукку биэриилэри хороҕор хөпкө эппиэттибит хороҕор ыараха. Ол гынан баран биири тиэппин баҕаран мин манна биирдэ эмит хаһан эмитчэ алҕас хатыланан хаалааччы хэп. Үксүгэр олох хатылама пулаһатыыр. Биирдэ эмит алҕас хатыламмыт ыйытыы бар буоллаҕына дьэ көрөөччүлэр біз сонно тута эти хаһан эрэ биэри сылдьыбыт ыйытыыгын хос биэрдиҥ дии диэччилэр. Сүрдээх болҕойон көрөллөр эбит. Ол иһин буоллаҕына эһиги ити ютубка көрбүккүт ыйытыылара бүгүн биллэн турар. Олох эрэммэт. Аха, эһиэхэ бэриллимиэхтэрин сөп. Сөп да. Себеп дьэ күндү көрөөччүлэрбит отто биһиги бу Өркөн өй диэн биэриибит саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан национальнай кинигэ кыһата айар кинигэ кыһата буолар. Онон ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бүтэһик оонньуу буолар. Бүгүн бүтэһик оонньуу. Кэлэр бээтинсэҕэ биһиэхэ финал буолар. Билиҥҥи туругунан икки финалистар бааллар, икки пара. Онуттан баҕар бүгүн бу кыттыбыт оҕолортон баҕар эһи кыайыаххыт, баҕар эһи кэнниттэн киирээччилэр кыайыахтара, онтон көрүөхпүт хайдах буолар эбитий. Эһи бэйэт санаатыгар хайда кыайыахпыт диэн ыйыттыбыт. То туох да диир кыахпыт суох эрээри кыһаллаһатыахпыт. Кыһаллаһатыахпыт, онуттан этэргэ эрэнэбит диэ. Главная участь. Аха. Кыайыы буолбакка. Хаатар бронзаны ылбыт киһи бронза мэтээллээх барбыт киһи диэн кэллибит. Оту бүннүнэ Айсинен хаста иккитэ кытта сылдьыбыт онно ханнык мэтээллэри ылбыккыный? Бастаан бронзаны ылбытым, иккис кыттааһыммар үрүҥ көмүс ылбытым. Үрүҥ көмүс ылбытын. Ото үрүҥ көмүскүн бигэргэттэххэ табыллар бүгүн. Эбэтэр өссө тупсардаххына өссө үчүгэй буолуо этэ. Хайдах кыалларынан көмөлөһө сатыам диэн мин. Сепчанан уолата бэлэммит диэтилэр күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бэлэмнэниҥ уонна арба даҕаны бу социальнай ситимҥэ суруйбуттар этилэр биир наһаа үчүгэй көрөөччүбүт олох бартын ыйытыыларбытын бартын тэтэрээккэ уһурунан иһэр эбит уонна оҕолоругар сиэннэригэр таайтарар эбит дьүөгэлэрин кытта көрүстэҕинэ кинилэргэ биэрэр эбит оннук наһаа үчүгэй эбээ баар эбит сөп онон биһи махтанабыт эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр тэнийэн тураммыт өркөн өй диэн оонньуубутун саҕалыыбыт. Дьэрэ, онон бронза мэтээл бастакы ыйытыга. Бүгүн бастакы, арба ааспыт сиргэ бастакыны ыйыттахпыт дьэ, онон иккис буолар эбит. Дьэрэ, эһиниитер эмиэ ыйытыылар тахсыахтара көрөөрүҥ чэрэ тута бэчээттээн таһаарар фотоаппарат аатын этиҥ эрэ дьак ким диэн фотоаппарат бар этэй смена кодак полароид фуджи Сөп. Биһи то тоҕуһуну сыллар оҕолоро. Тоҕуһуну сыллар оҕолоро. Полароидынан. Билигин альбоммутун арыйдахпыт төһөлөөх элбэх полароид Уопсанан бу хаартыска диэн наһаа үчүгэй. Олох киһи били память буолла. Дьэ бу иһин бу олох урут уруккаттан хаартыска түһэн, бэчээттээн, альбоммутугар мунньан-мунньан көрөргөн олус наһаа үчүгэй. Онно бу эппиэккэ Полароид. Полароид. Сөп. Кыдык чахчы сонно тута таххара үчүгэй да? Наһаа үчүгэй. Картуска түһэбит. Уонна ламмыт сыттык анныгар угар кэбиһэбит хараҥаҕа. 5 мүнүүтэнэн 5 мүнүүтэнэн 5 мүнүүтэнэн көрдөххө наһаа үчүгэй буолар. Отара холобур ыһыахха түһүлгэ хартапа ыһыттыгым хуох буллааччы. Сепке уктуохха хэп хараҥаҕа угуохха наада. Бэргэһэн алын бөле. Маннык эссе сахсиэр Сахсиэр Таххан кэлэр. Сөп. Чонон сөптөөх хоруй көрүөххэйин Полароид диэтилэр сөп сыыһа дуу? Дьэ, эҕэрдэ буолуохтун, наһаа үчүгэй. Отон арый даҕаны били компанияларга реклама курдук буолбута буолуо эрээри, оттон биһиги ити тоҕуһун сыллардааҕы историяны санаттахпыт. Бэтте, хэпте. Ото билин даҕаны эмиэ итинниэхэ маарыныы саҥа тупсарыллыбыт фотоаппараттар бар буолуохтаахтар, ити фирма таһаарар буолуохтаах, онтон киһи ылан эмиэ инник туһаныан сөп этэ. Ди? Олус үчүгэй. Сонно тута Бэлэм. Бэчээтинэн таххар. Аха. Сөп. Чэрэ үһүс ыйытыыга киириэххэйиҥ. Санатабыт, биһиги кыттааччыларбыт биир даҕаны көмөлөрүн туһана иликтэр. Сөп. Чэрэ Сергей Михалков «Дядя Степа» айымньытыгар сүрүн герой туох идэлээх этэй? Дядя Степаны аахпыккыт туһуохтуо. Инженер, милиционер, сантехник, доктор. Дьэ бу оттон Михалков Эмитыгарыттан бие дядя Степа уһун доһун этэ великан олох үчүгэй бай көстүүмнээх. Ну там билэрбит курдук милиционер. Милиционер этэ. Милиционер. Дядя Степа милиционер. Оҕолору ин уттан быһыр этэ дии кимэрэнэһэр оҕолору. Сантехник буолбатах да? Сантехник. Багар хоббита буолуо. Үлэ кэнниттэн баран көмөлөһөрө буолуо. Ол гынан баран кини Олон кини милиционер. Милиционер. Севгері ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ. Дядя Степа идэтинэн ким этэй? Аха, үчүгэй. Дьэ, үчүгэй баран иһэҕит. Бронза мэтээлэ ыйытыылара. Төрдүс ыйытыы. Дьэрэ бу маллартан хайлара ыһыахха туттуллубатый. Блин, ыһыахтар буолахан тураллар. Эһинигитигэр сахалыы маллар тэриллэр. Ол курдук дейбиир, кычым, салама, эмэгет. Ой. Дейбиир туттуллар. Дейбиир туттуллар. Салама туттуллар. Саламаны сайын хаҕаланыыта ыйааччылар дии. Халама ыйыллар. Кычым диэн туох этэй? Эмэгет. Кычым диэн тугуй? Дьэ билбэтим. Этэн кулура да. Так. Ыһыахха туттуллубатый. Эмэгет диэн хөп. Эмэгет төт эмэгет. Тугар эмэгет оҥоруохха хөп. Холобур бу сиэргэ-туомҥа туттуллар дии. Холобур сүппүт киһи эбэтэр ууга түспүт киһи оннугар эмэгэт оҥороннор көмөөччүлэр эбэтэр араҥастааччылар. Так. Ыһыахха эмэгэт тутталлара эбитэ духуоҕа дуу. Салама баар буолар, хэп ыһыахха. Салама баар, дэйбиир баар. Те бу А уонна В точно хоох, хэп. Кычым эмэгет. Кычым диэн тугун билэрим буолла. Барбахта эбэт. Ото бу эмэгети ыһыахха Чэ манна эһиги көмөлөөххүт наһаа үчүгэй. Дьоннор соһуйа олороллоро буолуо. Биэһэн биэһэн диэн бар. Кычым диэди билбэттэр. Бу ыһыах. Кулгааҕым этийиэхпит. Ыһыахпыт бу кэллэ. Так. Маны биэһэн биэһэн диэтэхпитинэ бу дэйбиир уонна салама үтэр. Кычым уонна эмэгэт. Хаалар. Онон? Онон буоллаҕына, о, ана харазы право на ошибку бутун туттан кэстэхпитинэ да, аны туран. Бу маллартан хайалара Таатын эрэ таһаатар бронза металлыха буолла Айсен Кириллин. Кычым. Так, ыһыахха алгыска баҕар эмэгэт тутталлар эбитэ дуу? Алгыс хайдах буолааччыный? Ыһыах арыллар алгыһа. Алгысчыт тахсааччы, сирэ ута аһатар, иччилэрэ аһатар. Онтон тойуктуур, хомус тыаһа иһиллэр. Так. Кычым диибит. Кычым, кычым диэн көрөбүт. Кычым диэн көрөбүт да. Ата кычымгытын билбэккит. Аны аны Аа билбэт. Темегет баҕар туттуллара буолуо. Сен кытомга тут. Ата кычым баҕар эми туттуллара буолуо. Аны туран. Кычым диэн Бу боланы биһиэ кыдьык методом тыка буолан эрэр бу кычым ду эмегет ду диэн. Чэбэтэр би көмөҕөтүн туһанын. Аны көмөбүтүн туттатынахпына бу оттон дэйбиирбит салама барар. Өссө тирэх көмө диэн бар. Тирэх көмө. Тирэх көмөнү хайдара инникитин тоҕус туттубут киһи ду. Ото эбэтэр чэ билбэтим мин эйиэхэ наһаа сүбэлии сатаатым, көмөлөһө сатаатым, онон бэйэҕит быһаарыныҥ. Дьээрэ. Биэһэн да биэһэн диэн көрөбүт да. Биэһэн да биэһэн диэҥҥэ бу дэйбиирбит салама баран хаалыы. Эрэниэххэ хайдын. Сөп, дьоно биэһэн билэһиэххэ. Биэһэн да биэһэн. Биһиги кыттааччыларбыт эдэр дьон, оттон бу төрүт култуураны арыйдаҕына умна быһыытыйбыттар эбит. Оттон дьэрэ бука баһааса көмпүүтэрбит көмөлөс икки сыыһа хоруй туоратан кэбис. Сэрэ? Дэйбиир бар, эмэгэт. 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 Туох? Эмэгэт. Эмэгэт. Сөп дьэрэ эмэгэт диэни диэтилэр көрүөххэ. Сөп сыыһа ду. Сөп, бастаан, бастаан эмэгэт диэн анаабытым. Эмэгэт диэхтээх. Ити кычым диэн тугун билбитим буолла. Мин эмэгэт диэбэт. Кычым диэн тугуй диэн билиэхтин бараат төбөтө. Дьэрэ биле. Дьэрэ хааллын ду. Обязательно. Дьиэхте баран биле үөрэтээрин ааҕарын кычым диэн тугун. Биһи манна бириэмэбит суох. Биллэн турар дьөһөгөй оҕотун биһиги наһаа таптыыбыт, уопсайынан үҥэбит, сүгүрүйэбит була бу дьөһөгөй оҕотугар. Инньэ гынан биһиги таҥаннарабыт, симиибит, прости гыныҥ, симиибит. Хэп ол оннуттан кэннигэр һылгыга чаппараах диэн баар буолар. Оттон бу киһи олорор атаҕын өттүгэр кычымнар баар буолаллар. Эмиэ барыта дьэ киэргэтиллибит оһуордаах, мандардаах. Эмиэ чаппараахха маарынныыр гынан баран хылгы ойоҕоһугар бу ойоҕоһугар иһигэр эмэгэттин сөпкеттин барытын туох бары барытын сөпкө эттин. Эп онтон билиҥ умнумаҥ кычым диэн тугуй. Сылгы тэрилэ буолар. Эп да. Сөпчөн оттон Күндү көрөөччүлэрбит, санатабыт кэлэр бээтинсэҕэ биһиэхэ дьэ өркөн өйбүтүгэр финал буолар. Онон дьэ олох көтүтүмэҥ, кимнээх кыайаллар эбитий? Бу иннинэ оттон биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластар кыайа сылдьыбыттара, өссө ол кэннэ Коротовтаах кыайа сылдьыбыттара, суруналыыстар, аха, спортивнай суруналыыстар, уонна бу билигин эдэр оҕолор кытта олороллор. Эп да. Онуттан биллэн турар кыайылаахха эмиэ улахан сууманы уу харчынан туттарыахпыт. Сөп. Чэ, онуттан күнү көрөчөрбүт өскөтө эһиги бэйэҕэ тумит этиилээх эбит буоллаххытына, эбэтэр кэлэр сырыыга баҕар кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, ити иннигитигэр сотору кэминэн почта аадырыһа тахсыаҕа, ону хайаан даҕаны биллэрээриҥ. Сөп. Кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Салгыы өркөн өйбүтүн ыытабыт. Онон дьэрэ ол курдук биһиэхэ Айсен Кириллин уонна Александр Луценко кытта олороллор. Иннэ диэн тураммыт чэ биһиги бронза мэтээл бэһис ыйытыгар кэллибит. Манна сөпкө хоруйдаатахтарына дьэ уолаттар баҕаларын хоту дьэ боруонса мэтээллэрин ылаллар. Сөп. Чэрэ, ынах сүөһү оҕотун хайдах ааттаабаттарый? Ньирэй, торбос, кулун, тарбыйах. Нэрей дииллэр, торбос дииллэр. Ынах сүөһү оҕотун хайдах ааттаабаттарый? Кулун. Кулун. Бүтэһик Ньирэй, туһанаат ньирэй дииллэр. Ньирэй дииллэр, торбос дииллэр, тарбыйах дииллэр. Манна уже без комментарий можно кулун. Очону тирэх күматын туһамаккыт. Туһаммаппыт. Вот, да, аха. Септенон уолаттар кулун диэтилэр. Кулун диэчэ туох оҕото? Кулун диэтэн дьөһөгөй оҕото, сылгы оҕото. Сылгы оҕото, да? Би оҕото. Септері көрүөххэйин Сөп сыһыада кулун диэтилэр. Дьэ, олус үчүгэйдик эрэллээхтик бронза мэтээли Бронзабытын аллыбыт. Аха, бронза мэтээли ыллыгыт. Онуттан биир көмөҕөт баар. Ол көмөҕөт аата тирэх көмө дии. Аамай үчүгэй көмөҕөт сөп дьэр. Онон биһиги хаҕалыыбыт үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Сэрэ билигин тахсар ыйытыыны биһи көрөөччүбүт биэрэр. Аха. Ол курдук Геннадий Степанов аха, кини маннык ыйытар. Сөбү диэри кини Геннадий Степанов бэйэтэ дьааҥыттан төрүттээх, билигин Дьокуускай куоракка олорор, сүрдээх. Өркөн өй биэрин хөбүлээн көрөр уонна ыйытыыларын ыытар. Онтон биирдэстэрэ маннык. Киһи олох олорорун киһи олох олорорун атынык ыйаах. Эптэ. Киһи олох олорорун быһааран кэбиһэр айыы аата ким диэн буоларый? Дьэ, ол курдук биһиэхэ үрүҥ көмүс мэтээл арыый да уустук ыйытыылар буолаллар. Онуоха дьэ киһи олох олорорун быһааран кэбиһэр айыы аата Дьылҕа хаан, Таҥха хаан, Чыҥыс хаан, Одун хаан. Дьылҕа хаан. Сөп буоллаҕына мин сиэргэ-туомҥа, айыыларга, иччилэргэ хин быһаарсабын. Мин буоллаҕына Далан Тыгын Дарханын аахпытым, онно биһи сахалар сиэрбит майгыбыт барыта наһаа үчүгэйдик суруллубут арамаана буолар. Хөп, ону хас биирдии саха киһитэ ааҕыахтаах. Онон эппит Дьылҕа хаан. Дьылҕа хаан ыйааҕа тыйыһын, ыараханын диэн наар этээччилэр. Оттон Чыҥыс хаан диэн тугуй? Чыҥыс хаан диэн Чыҥыс хаан Чыҥыс хаан буоллаҕына Чингис хаан. Чыҥыс хаан. Чыҥыс хаан эмиэ баар. Таҥха хаан диэн эмиэ билгэ хаан оннук маннык. Өһүдү толкуйдаан оҕолор. Одун хаан, Одун хаан диэн туох этэй? Хаха холобур алгыһын санаан кэбиһин, холобур хайдах туох чинэтээччилэрий? Саха алгыһында. Одун хаантан оҥоһуу баар. Одун хаан оҥоһуутунан. Онтон туох сииллэрий? Дьылҕа хаан ыйааҕынан. Дииллэр да. Отой Чыҥыс хаан ыйааҕынан диэн баар. Чыҥыс хаан ыйааҕынан диэн. Чыҥыс хаан диэн баарым баар, хөп. Тока ол ыйааҕынан буолара. Чыҥыс хаан баар. Дьылҕа хаан ыйааҕын. Ыйаах. Киһи олох олорорун быһааран кэбиһэр айыы аата. Үчүгдүк уолта толкуйдаан тоойудар бу бары хэп түбэһэллэр. Уоган баран иһин биир исигэр киирдэххэ, холобур уратылардаахтар. Йотун бу Айсен олох аахпыт аахпытым билэбин диэн таһараас эттэ. Мин даҕаны бу маны көрөөт да эмиэ дьылҕа хаан диэн Онон буоллаҕына холобур эһиги иссе биир көмөлөөххүт. Биир көмөлөөх. Ону туһаныаххытын сөп. Хэп. Туох диэҥ Буккуллан эрэбин уже. Уже буккул. Бар кырдьык сыыһа эппитим буолуо. Киһи барытын хим биир тугу да билэр буолбатах. Билэр буолбатаҕа. Эбэтэр эбэтэр билэхэ да буккуйуоххун сөп тугу эрэ. Киһи тугу эрэ биллэҕинэ хэп билбэтэ өссө элбээн иһэр. Оннук бар диэ. Так. Бу ыйытыыга биһиги именно Ата Таҥха хаан хөп баҕар дьоннор инники хайдах олороллорун билээри Таҥха хаан эмиэ дондук курдук буолар дии. Айыы аата быһа. Эбэтэр эрэйэ суох көмөҕүтүн туһанаҕыт дуо? Хайыбыт. Эрэ. Хага хагалаан эрэ. Хага жутун икки көмөбүтүн бүтэрээбит. Ото онтон кэлэллэр баҕар шүйдер булан барыахтар эчи шүйдер. Абдурган диye. Так. Таба диңер ыйдылар бит барды шүйдер. Я. Себеп жере. Дәре биһи туохтен бар. Билигин биһи бу көрөөччүбүт ыйытыга Геннадий Степанов. Геннадий Степанов махтал. Жылға хан. Таҥха хаан, Одун хаан. Айсен бу Геннадий Степановы билэҕин да Геннадий Степановы билэбин. Биһиги сахабыт эстрадатын ырыата Олимпиаҕата. О, молодец. Итинник вопрос пара болту. Дьоннор иһин туһунан вопрос эбитэ буоллар. Бу ким диэн да холобур Бу ким олорор Сеп Олимпиаҕата диэн сепкеттиң. Сепче, онон чере? Бэһэ пепени туох диибиди. Дьылҕа хаан. Дьылҕа хаан дии. Дьылҕа хаан онду би туохпутун тирэхпитин туттубаккабыт. Иннигитин туттуох. Хаһан туттаҕаты аныгыскы сырыыга туттаҕата чо. Аныгыскы сырыыга бытыгар туттуох. Да. Хэп уонна билин биһэп пеппит А Дьылҕа хаан диэн. Так. Дьэ тохайыыты билбэтим. Дьылҕа хаан буолбатаҕа буолутуччу. Ожа буккуллаары. Буккулла. Дьэ тирэх көмө тутта. Тирэх көмө. Аны билигин туораал. Тирэх көмө туттуохха. Оччоно инник кыныахха уна таҥха хаан. Сеп. Аны туран. Сеп чүтүгэр биһи уолтарбыт бүтэһик көмөлөрүн туһунан эрэллэр. Манна ыытааччылара буккуйан буккуйан кэбисти быһыылаах. Билэллэрин даҕаны билбэт гынан ыламмын миэхэ тоһаам хүрүнэ диэн эһиги көмөҕөтүн барыы хатыр киһи буоллаҕым дии. Онон бүтэһик көмөҕөтүн ыллыбыт уонна дьэ Ханнык этэҕэтий? Дьылҕа хаан диэх. Дьылҕа хаан да. Чэ дьылҕа хаан диэни ыллыбыт. Дьылҕа хаан диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Билигин күндү көрөөччүлэрбит кинилэр сыыһар түгэннэригэр салгыы оонньуур кыахтаахтар, бырааптаахтар. Оттон сөп буоллаҕына, этэргэ ылы ыытааччы ол аата сыалын-соругун ситиспит. Кинилэр көмөлөрүн барытын туһаннаран кэбиспит диэн буолар. Сөп. Чэ көрүөххэйиҥ сөптөөх хоруйу. Бу баар. Чыҥыс хаан. Уу, ити баар дии. Дьэ. Дьэ. Көрдүгүт? Чыҥыс хаан. Ону була Геннадий Степанов маннык быһаарар. Дьэрэ. Дьэ, дьылҕа хаан диэн киһи хайдах олоруохтааҕа диир. Сөп. Онтон таҥха хаан диэн сэрэйэн таайан билэр дьоҕуру биэрэр диэн. Сөп. Одун хаан буоллаҕына үрүҥ айыы тойон уола киһи оҥоруутун оҥорор, ол аата киһи буор кута хайдах олорорун эрдэттэн оҥорон кэбиһэр. Оттон Чыҥыс хаан дьэ бу чахчы сөптөөх хоруй буолар, кини аан дойду ыйааҕын олохтуур, киһи ыйааҕын оҥорор. Киһи хайдах олорорун. Онон биһиэхэ ыйытыыбыт туох чэнитэй? Киһи олох олорон быһааран кэбиһэр айаата аха Чыҥыс хаан буолар. Ыарахан, ыарахан ыйытыы. Ыарахан ыйытыы, ыарахан ыйытыы. Кыһыл көмүскэ да бассыан хөп. Хэп оннук эбитчи. Эрдэ Дьонон биһи Геннадий Степанов көрөөччүбүтүгэр махтанабыт. Исрафитен наһаа ыйытыыны ыйыппыккар онуттан манан туһанан биһиги оҕолорбут эдэр кэнчээри ыччаттарбыт эмиэ бу айыы үөрэҕин билэллэрэ буолу. Бу кини буоллаҕына туһаныллыбыт литературатын эмиэ ыйан биэрэр. Тэрис итэҕэл тылдьыта диэн Дьокуускай Бичик 2012 сыллаах кинигэттэн. Ол кинигэ миэхэ баар эдьигинэн. Ыйдырда. Ата мили туттааччым, хэп туттааччым эрээри били мен именно туохкар ыарырҕаттахпына иччилэргэ эҥин туттааччым. Сәбдьэрэ ити курдук биһиги үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыытыгар киирэбит. Дьэрэ кыыллары ыйытыылар төһө билибит кыыллардаах ыйытыы. Дьэрэ кыыллардаах хата. Да. Смотря ханнык кыылыттар. Да, чэрэ дьиикэй кыыллартан бэйэлэрин сиэркилэҕэ көрөн билэллэр дельфин, шимпанзе, горилла, орангутанг уонна дьэрэ ханнык кыыл бөрө, слон, тигр, панда. Дьиикэй кыыллартан. Эбисээни билэрин билэбин. Ата бу уже хурда. Ата бу хеникте бу дьиикэй кыыллартан бэйэлэрин сиэркилэҕэ көрөн билэллэр дельфин, шимпанзе, горилла, орангутан уонна дьэ ханнык. Ата биһи өйдөөх кыылбыт ата бу слон дии слон бэйэтин көрөн билэрэ буолуо даҕаны оттон оннук улахан сиэркилэ ханна уураллар. Сеп бөрөбүт буллаҕына он не самый сильный, но бөрө в цирке не выступает диэххэ буолла хэп. Тигрбыт дьэ бэйэтин көрөн ол я такой красивый диэн сеп тигр хэп. Пандабыт буоллаҕына ол кини охторун сөбүлүүр ол иһин сиэркилэ дьатыан сеп. Ол иһин көрөн биллэрэр биллэрэр Мин куоскам хэп бэйэтин хаһан даҕаны сиэркилэ көрөн билээччитэ суох. Тигр диэн куоскатыга. Так, вот. Тигр отпадает диэххэ да. Бөрө туһунан Бөрө диэн ыттыҥы кыыл. Так. Курдук ыт эмиэ бэйэтин билээччитэ суох баалаахта. Слон диэтэхпитинэ Сломмут өйдөө. Оччолохан сиэркилэр ханнар ылбыттай слонга. Ото баҕа баара буолу. Ато учуонайдар били быһаардахтара. Оны тэтэргэ дылы слонун өйдөөх бу. Слон циркаҕа выступайдааччы де. Выступайдааччы. Панда миһин өйдөөх кыыл буолуохтаах. Панда наһаа кыраһыабай эрээри бамбуктарынан аһаан сылдьар. Кытай. Пандан били спокойно үчүгэй олорон били көдүрөөчүлэр ди интернекка. Аһыы олорор онно инитигэр сиэркилэни көрдөхүнэ бу мен олоробун диэн бэйэлэрин көрөн бэйэлэрэ духуоду. Ону слон бэйтин көрөн тугун эрэ. Чэп дьэрэ. Дьиикэй дьиикэй кыллартан диэн дим. Эһэн ааты ханнык кыһытар ертө. Мен мен ханабар слон дием. Слон диэн да. Только олох точно этэр кыам. Сеп. Эн? Мин. Эн ханаагар туох диини? Мин буоллаҕына Логический өттүнэн бардаххына да. Тети тигрбытын точно хоттубут. Куоскалар ди. Бөрөбүтүн хоттубут. Это панда уонна слон. Онтон слон өттүгэр охтор курдук. Слон да. Оннук улахан сиэркилэ туһунан кэпсиэхтэрэ бу биһиэхэ. Баар баара буолар кырдьык. Сиэркилэ. Эн Чээрэ. Эн туохтан талаан? Мин мин олох ыарырҕата олоробун туох да диир кыаҕым суох. Так. Били 50 на 50 он Ан биир да көмөтө суох хаалла. Көмөҕө барда бүттэ, аны билин биһиги эмиэ угуйукка барабыт, тохтобулга, оны эһи били этэх суохутун. Наада. Эпчэрэ. Эн слон диигин да. Мин слон диэтим. Тоҕо эрэ олох онно түһэр. Слон. Слоҥҥа бардым. Чече слон диэн ыллыбыт. Айыбыты. Чылыахка. Ыллыбыт слон диэн Если что, мен ыллыбыт. буруйдаахпын диэн буолла. Аха, онуттан Туораатахпыт ото туорахпыт. Күннэргэр Саша минси Бэ бэ бэ. буруйдаах булум диэтэ, онуттан ыллыбыт. Онон баһаалыста көрүөххайын сөптөөх хоруйу. Дьэрэ. Дьиикэй кыылартан бэйэлэрин сиэркилэҕэ көрөн билэр ханнык эбитий бу ааттам ааттаммыттартан. Слон. Слон самый сөп. Онуттан эҕэрдэ кылгас тохтобулга кэннэ биһиги эмиэ хайаан да көрсүөхпүт доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги хас бээтинсэ ахсын буолар өркөн өй диэн биэриибитин ыыта олоробут. Бу угуйукка барыахпыт эрэ иннинэ уолаттар дьэ бу дьиикэй кыыллартан бэйэлэрин сиэркилэ көрөн билэр диэн ыйытыыбытыгар слон диэн сөпкө хоруйдааттар. Чахчы дьэ бу учуонайдар чинчийэн көрбүттэр слон ото кырдьык чахчы кини өйдөөх кыылга киирсэр. Онон дьэ кырдьык оннооҕор бу биир эмис слон кини үөрүттэн өлөн хааллаҕына наһаа туохтууллар игин эбитчи курутуйаллар эбит эттэххэ дьэ дьон курдук сыһыаннаһаллар эбит. Таилаҥҥа оннооҕор слону пенсияҕа ыыталлар эбит. Хас эрэ сыл үлэлээтэҕинэ пенсияҕа бочуоттаах сынньалаҥ. Ону кини мээнэ он пенсията диэн тугуй бочуоттаах сынньалаҥа диэн тугуй кини көннөрү Сынньанар, аһыы нигин барын уйуналлар эбит. Наһаа үчүгэй. Ону бэйэлэрэ билэллэр да бу пенсия баран эрэбит. Кэтэһэллэрэ, күүтэллэрэ ким Өссө үс сыл хаалла, өссө үс сыл хаалла дии. Өйдөөх буоллахта күүтэллэрэ буоллар. Сөп, сөп. Химия төһө үчүгэй буолаттар. Оо, ноль буолла. Оо, дьэ, да. Дьэ, химияҕа сыһыаннаах кэллэ. Бүгүн ол манна бу тохтобул бириэмэтигэр дьэ Айсен ыйытыыларбыт наһаа ыараабыттар диир. Ааспыт сырыыга чэпчэки этэ да? Ата хен Удургу оҕус этилэр да? Миэхэ сыһыаннаах литература сыһыаннаах түбэһэр. Сөп дьэрэ. Чэ литератураҕа да сыһыаннааҕы булуохпут аха. Хэп чэрэ. Эрэ билин химия. Онно эн тиийиэххин наада басан туран литератураҕа ыйытыыга хэп Дьэрэ. Улуу химик Дмитрий Иванович кими? Менделеев. Менделеев сөп дьэ үчүгэй аа. Тыынча 869 сыллаахха арыйбыт периодическай таблицатыгар хас химическэй элемент баар этэй? Өйдөтүүттэ? Хараххатыгар бу Менделеев таблицатын көрүн, аха, уонна аан бастаан арылларыгар билин элбээн иһэр холобур хэп аха онтон дьэ аан бастаан кини арыйарыгар хас этэй диэн. Онуоха эһиэхэ варианнар төрдүн төрт, 6 13, 82, 5 6. 69 сылга оттон элбээтэр элбээн иһэр дииллэр да. Менделеев бу таблицаны түүлүгэр сытан көрбүт диэн баара. Бу 1869 сыллаахха айбытын билэбин. Хас сыллаахха айыллыбыт диэн эбитэ буоллар. Раз 69 сыллаах диэбэтэ. Дии. Аны олаҕына бастаан аҕыйах баарын билэбин, хэп, ону билэбин. Ону именно хас баар эбитэ буоллар. 4 4 или 5 6. Билигин хас баарый? Билигин сүүстэн тахсыбыта быһылааҕа Буолуо, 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 буолуо. Так. Таблица хас химический элемент баарай. Төрдүн түт, 13, 12, 5 6. Чэрэ? Ханныкка ханаҕытстарый? Не манна олох точно маннык тииреме этэр кыах уох. Тэми ханабын эттахпына. Төрдөн түөт. Төрдөн түөт аҕайаҕа бетте. 5 6 болу боллайды. Серединатын. Онто дьэ айыллан иһэр, айыллан иһэр хэп. Ол хаана дьэ серебро баар, Сере кытаатын. Салгын баар, водород деген барыта хэп. Эһэн аты түрдүн түтэрэ бар ол яхны итте. Мантан самый наименьший талабытта. Тоҕо дьэ элбээтин элбээн иһэр дьонтон. Төрдүн түөт, 5 6, 6 13, 12. Мин химияҕа олох быстар мөлтөх этим хэп, ону билинэбин. Ол көстөр. Харахтар билдер, мин да харахтар билдер. Химия боллаҕына. Так. Аха. Сere. Хатыр көмөбүт барды бите алды. Барда бите алла. Бартын сен кебиспиккит. 6-13 диэн көрөбүт. Мен боллагана 5-6 диханыбын. 5-6 да. 5-6 элемент диханыбын. Хеп, даганы 5-6-ны тоғор эмен сиребин. 5-6. Аны туран. Мен Тоҕо хатыр 5-6 ботах дейбин хеп. Жа точно чоны 5-6-ны ылбыт. Ылбаппыт. Тоҕо диэтер, тоҕо. 6-19 сылга арыллынна, ол ата наименьшин ылы. Хато по логике бар икка чөбейги. Түрдөн төт тиякка. Түрдөн төт. Түрдөн төт, оны уже элбәтер элбәнер. Түрдөн төт. Түрдөн төт. Түрдөн төт. Оны биһиги маннык өркөн өй курдук оонньууга болары болан үрүн көмүс түһүмэккэ. Биһиги маннык ай түйө дүн түйөт, алыны бартын буран берипит болу да. Әһән Александр. Эй, түйөдүн түйөт эбик кыжык хамай ағаянылыққа түйөдүн түйөт. Аха. Түрдөн төт ботах ха-ха. Аны боллагана тахта, тахта, тахта. Кандыр мен ал Кандыр өйүм түгәгәр бар күрдүк хеп. 6-13 дейін. Ханигин. 6-13 ту или агуходик. Оду Айка. кайдактаган. Этерке. Че, онан уолтар этиң эре ханыкка ханагастари. Айн 6-10 үйелок көрдүн. 6-13, 6-13 диye. Точно 5-6 болбатах. Караты котто бу биһиги хайдапаны бор просто ойдук кара чыгылаттан улаханга мәне просто не бербеппи. Бу түрдөн төттен эме эме даганы болла. Сөп. 6-13 тен көрөбүт болду. Бир да подсказка бут суох бронза бут бар. Онон эһиги бүтәйикте хоруйгут. 6-13 болду. 6-13 болду. Аха. Те. Аха, сөпче 6-13 сен ылды бут. 6-13 сен ылды бут. Аха, Менделеев. Бу арыйбыт периодический таблицатыгар, амбастан арыйтыгар қас химический элемент бар этеген ыйты. Оскола программата. Кенлер бу 6-13 сетилер. Отто бу манна эхиннигите көрүңөрө да оттор. Хайдах бар бит түйден түйеттен болбут, 6-13 сем болбут, 12 дем болбут, онтон 5-6 ден оян келле. Холобур түйден түйет 5-6, 6-13, 12 ден бередегинен болбатак же. Тоҕо бу 5-6 оян халбыта булуй. Сөптә хоруй бар нәтәре булу. Онны геһи тоҕо логикагатын үле пакети. Хеп эһи бу 6-13 сетигит. Көрүө хайын сөптә хоруй баһалыс. 6. Ол иһин өйүм түгәгәр ханнары бар. Дэ? Ити олох ойун түгәгән хашый бу. Дэ? Эгэр дэ да отон ми даанда химия мелтө хатын юнда хайда өйүн түгәгәр бардын түгәгәр оны сиһагыран кәсбикин О була. мен химияга мелтөк пинден хеп ол туохтарыгын билеттәбет. Биле хандык бу кубан, биле Например, золото, золото хандык. Мин бире химияга бире билебин хеп С2 С2. Итонна бу колонну. Итонна бу. Менделеев түүлүгөр оңордук дени биле. Бадар это гүн билер этим. Итонна мундум. Ото водород кен хайдагай? Водород H дем. А вот, ото кислород? Кислород С. Э жахата. О. О2. О2. Че, ини емит ариданы эмие тохпуер келлибит. Зоология битер келлибит. Ол ари өрдүк булу. Зоология. Тетто Кыллар. кылбыты кылбытыгар. Че кыллар. Кытадың жеси тилер багарабын. Выдра. Выдра деген кылды билагат. Выдыраны билем, ол кайдак билем. Да. Так. Себжере выдра того оготун көрдөрөрүй. Эхиникте варианттар баллар. Жере. Оготунан киен туттан оготун көрдөрөр бит. Манды көбө оготун лар, мында көрдөрөр. Эпте. Оготунан киен туттар. Оттон иккис вариант атыгырыгар бу эн огон диен көрдөрөр бит. Сөп, хөблестигит да. Үһүс вариант сиемактан ахыннарары. Онны төрдүс хоруй оготугар д витамини иңериәри. Де бу де бу майгынныр, хеп, д витамини берер күн отугар. Онны бу семяктен аханнары итемие даганы выживает сильнейший булыр. Бу оны аханнарар ден. Выдыралар кәллеләрдән. Оготуттан кен туттар ден тен король лев пайкинен ханаты утта билем. Ата не көрдөрөр. Атыргар бу эн огон ден өтен ДНК тест деп күрдүк болан халар да. Так, бен огон ден этеме. Так, семехтен аханнарары он оготугар д витамин. Это бу логически токуйда таққана хәп. Ол көддөрөр бу батақ буллайды. Кини оготугар тугуре биерери. Ода хе бу холобур выдра тоҕо оҕотун көрдөрөрүй диэн бар ди. Э хайдах ойуулаан көрөҕүт выдра хайдах оҕотун көрдөрө турар булуй? Выдра болоттон Иһиге эбили турар иҥин ди. Дер тутарайым болду онно мандык. Оҕотун кыынара улу да. Кини болна ууга хаджар. Ууга хаджар уонна били көссүтүгэр ду иһигэр ду били маннык сытыаран били харбыыр. Хэп? И этим самым кини тугу гынарый, тоҕоннук гынарый диэн. Хэп? Мен ханаабар бу д витамини күн оҕотугар д витамин биэрээр, иҥэрээри. Аны буоллаҕына айылҕа тугу даҕаны алҕас айбат дии. Баҕар буоллаҕына оҕотугар кыдьык д витамини иҥэрээри эмиэ көрдөрөрүн эмиэ сөп. Тоҕо диэри күнү быһа ууга сылдьар, ханан эрэ от-мас быыһыгар сылдьар буоллаа дьэ ону Ото бу аһыннараары диэн этэтэргэ дылы выдарын туох бултаһарый? Оо, дьэ туох ханнык кыл бултаһарый? Көтөр харамайдар иин дьэ сиэн эрдэхтэрэ дии. Ону хаара холобур хотой көтөн ахан иһэр эбит. Ону аһыннараары кини оҕотун маннык биэрэр эбит. Хотой таһын иккеннерин тутан барар. Биир эбит чэ адьырҕа кыыл чэ кэлбит ону хайа ийэ ылан оҕотун маннык хайыайда эбит хайдах. Итини ити оҕотун илдьэ барар буолаччы. Оҕотунан киэн туттар диэн тутан аха. Атыырыгар бу эн оҕон иҥин диэн. Онно буоллана кинилэр паараннан биримээнэ семейканы сылдьыбаттар. Оҕолор даҕаны били маамата бэйэтэ оҕотун кытта сылдьар курдук өйдүүбүн. Ол иһин ме санаабар, ме санаабар. Эн санаар? Оҕотугар ды витамини иҥэрээри. Ол Атын иһигэр. Аха. Сөбдері онон чоно бүтэһиктээх хоруйгут. Чон ылыахха. Мин бронзаны ыллым, онон мин спокойнайбын. Айсын Эмиэ сөбүлэстэ. Сыа буоллаах этэн буруйдаах болон. Онон буолааччы выдра тоҕо оҕотун көрдөрөрүй диэн. Онон баһалста режиссербут баһалста көрдөрө хаартысканы. Кинилэр буолана эпиэтин биһиллыбыт. Кинилэр ды витамини көрдөрөөрү диэн. Маннык эбит. Чэрэ биһи көрөөччү көрдүгүт уонна сөптөөх хоруй көрүөххэ. Тоҕо выдра маннык чэ оҕотун маннык көрдөрөр эбитий? Сөптөөх хоруйу. Сөп. Хомойуох иһин сыыһа булан хаалла да? Сыыһа да? Сыыһа булан хаалла. Сөптөөх хоруй сиэмэхтэн Оо, дьэ. Ол иһин наһаа миленькайдык. Өссө да көрдөрүҥ выдра көрүҥүн хайдах выдра оҕотун. Да уонна маннык Маннык ким сиэҕэй? Маннык ким сиэ? Наһаа чөй оҕолоох бу. Аны кырата бэтэбит. Онно наһаа өйдөөх. Оны кыллар ханааллар эбит. Онон дьэ күндү көрөөччүбүт өссө интэриэһинэй ыйытыылары кэлэр түһүмэххэ көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит өркөн өй оонньуубут халҕанан бара турар. Ол курдук биһиэхэ наһаа үчүгэй ыччаттар Айсен Кириллимына Александр Луценко кытыннылар. Онуттан дьэ бу выдра тоҕо оҕотун көрдөрөр диэн ыйытыыга хомойуох иһин сыыһа хоруй биэрэн кэбистилэр. Кинилэр оҕотугар ды витамини биэрээри диэн. Оттон чахчы даҕаны эмиэ сөп курдук ти. Күнтэн биһиги ды витамини ылабыт, онон кини оннук эмиэ буолуон сөп этэ булла. Ол гынан баран дьэ дьиктитэ баар эбит, дьэ бу эмиэ сүрдээх өйдөөх харамай кыыл эбит, инньэ гынан аһыннараары. Оҕотун көрдөҕүнэ хайа адьырҕа кыыл кинини сиэн баҕарый аһынан сиэбэккэ баран хаалар эбит. Онон наһаа өйдөөх эбит. Сөп да. Чинийэн туран биһи табаарыстарбытыгар баһаалыста баҕалаах бронза мэтээлгитин дьэрэ Айсен кэтэрдэбит. А, дьэрэ. Олох бронзаны ылбыт киһи диэн наһаа ини программаланан кэлбитин дьон тукайын диэки хэлээппэлээх хэрэн хэлээппэҕин. Сөп. Ну, спасибо. Хэп. Уонна дьэрэ Александр дьэ бу үчүгэй. Бу маннык эҕэрдэ. Аха, хаҕа олой үчүгэй. Биһи главное медальбитин бронзаны главное кэлэн ыллыбыт диэн. Сөп. Чэ, уонна иннигин турмут биһиги Айар национальнай кинигэ кыһатыттан, дьэ бу народнай суруйааччы Николай Егорович Мординов Амма Чыгыйа Алдьархай диэн бу айымньытын нууччалыы тылбааһын беда диэн таҕыста хэптэ. Аны нууччалыытын аахпытым. Сөп, онон дьэ нууччалыы хайдах тылбаастаммытын көрүөххүт, ааҕыаххыт, онон дьэ эһиэхэ бу хаҥа кинигэни олус үчүгэй типография ыһыттаах кинигэни бэлэх уунабын. Уонаттан эһиэхэ инникитин даҕаны айар үлэҕэ үрдүктэр ситиһиилэри өссө даҕаны бу студияҕа эмиэ кэлэн ыдьыттыахха диэн эрэнэ күүтэ хаалабын. Бары үтүөнү самаан сайынан үрүҥ тунах ыһыахтарынан. Аха. Сэ дьэ үчүгэй баайыта ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эдэр оҕолор уолаттар кыттан бардылар. Ола ханааларын түһэрбэттэр. Чахчы инник булуханаада. Ол етер оонньуу ата оонньуу буллаҕа дии. Хеп. Өссө бу маннык аҥардас саха телевидениетигэр кэлэн кыттар диэн кыдьык долгутуулаах баҕа булла. Оннор билэр дьон билбэт буолан хаалаллар. Хеп. Өссө биһиэхэ кыттааччылар баалар баһаалыста үөрэ көтө көрсүөххэйиҥ. Аха. Ол курдук бүгүн үтүө киһинэн кыргыттар баһаалыста киирэн олорунан кибиһиҥ. Кыбыстымаҥ. Аха. Эпидеркээн кыргыттар кэллилэр. Бүгүн бэс ыйын 16 күнэ. Оттон бүгүн медицина эйгэтин үлэһиттэрин күнэ буолар. Онон буоллааны биһиэхэ дьэ бу Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж сестринскай дьыалатын отделениетын устудьуоннара кэллилэр. Сөп. Влада Львова. Мен. Ваха, Влада Львова. Уонна Вилена Андреева. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Мин аттыбар олорор Вилена Андреева. Сөп. Уонна Влада Львова кэлэн олороллор. Сөп кыргыттар. Өркөн өй диэн оонньууну көрөөччүгүт. Көрөн аха. Бүгүн эмиэ ити көрүдүөргэ көрдүгүт? Көрөн. Көрөн аха. Бииргэ долгуйалар дубут. Тэҥҥэ долгуйалар. Хата ыарахан ыйытыылар да үчүгэй ду. Ата бастаан хин чэпчэки курдук. Онтон ыараан ыараан иһэр. Сөп. Бэйэҕитин кыраты билиһиннэрин хайа дойдуттан төрүттээххитий? Бүлүү улууһун Дьоккуна нэһилиэгиттэн сылдьабын. Вилена. Николай Алексеевич Кондаков төрөөбүт сылдьабын. Вот. Онтон кэпсээтэххинэ элбэх. Николай Алексеевич Кондаков бу биһиги телевидение скверге памятнига киирэн саха баар дии. Сөп дьэрэ, уонна Влада хайда Мин буоллаҕына куораттан сылдьабын. Куоракка улааппытым, үөрэммитим, төрөөбүтүм. Төрдүм Үһээ Бүлүү уонна Хаҥалас. Эй, сен хашы. Оттон ол дьонун дойдулугар ин хайылыын бара дьааччыгын ду? Бара дьааччыгын дии. Чэ, ити курдук билистибит. Эһиги хаһыс курс оҕолоро буолаҕаты, студеннары буолаҕаты? Мин үһүс курс, выпускной. Иккис. Эн иккис, эн үһүс. Сөп, дьэ. Ол ата Вилена быйыл бүтэрэр сылында. Уу. Бүтэрэн уже үрдүк үөрэххэ туттарсыахпын баарабын. Раз. Үдэтинээри гынаҕын. Оны точа билин диплом иин хуруйа дьаҥ булуду. Аха, хуруйан бүтэрбитим. Онна аныгыс понедельникка хайахтаахпыт, зачиталыахтаахпыт. Ау, дьэ, ситиһиилэри баҕарабын. Киэҥҥитигэр танымыттан билигин сынньалаҥҥа бары каникул хаҕалынан эрдэ булу да? Практикабыт. Э, практика, онтон дьэ. Сөпчэ, онон билистибит күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги наһаа үчүгэй Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж сестринскэй дело отделениетын студеннарын кытта билсистибит уонна дьэ оонньуубутун саҕалыыбыт. Оонньуу быраабылата диэн судургу боруонса мэтээлгэ биэс чэпчэки ыйытыы, үрүҥ көмүс мэтээлгэ биэс орто ыйытыы уонна кыһыл көмүс мэтээлгэ биэс уустук ыйытыылар бааллар. Кыайдаххытына финалист буолаҕыт уонна кэлэр бээтинсэҕэ финалга кыттаҕыт. Сөп, сөп. Сини диэн турабыт, уонна икки көмөлөөхпүт, олох умнумаҥ. Бииргит биэһин биэһин диэн, икки сыыһа хоруй туораталлар, онтон икки хаалбыттан талаҕыт. Уонна биир саамай үчүгэй көмөҕүт тирэх көмө диэн. Право на ошибку диэн. Ону улаханна олох им биир эрэх тура олороҕут. Хөп да. Сөп диэн тураммыт оонньуубутун саҕалыыбыт боруонса мэтээл бастакы ыйытыга. Агния Барто хоһоонугар Таня үрэххэ тугу мүччү туппутай? Оҕо хоһооҥҥутун өйдөөн эрэ куукула, эһэ миискэ, кэмпиэт, мээчик. Г. Мячик. Уронила в речку мячик. Диэн нуччалыйтаха. Ага. Хайдах это если бидечере Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Да? Онон мячик те. Сөптере мячик диэн ыллыбыт, онно көрүөххайын сөп сыыһар. Оҕо хааспын төһө дүрейпитий? Самый сөп мячик, ага. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мяч. Наһаа үчүгэй Агния Барту оҕолорго наллаах хоһооно баар. Өссө маны сэргэси туох диэн баар дии. Уронили Мишку на пол, оторвали Мишке лапу, все равно его не брошу, потому что он хороший диэн эмиэ баар этэ. Сөп, билиҥҥи оҕолорго үөрэтэллэрэ бүтү туһуобут оҕо уһуйааннарыгар. Сөп, чэрэ иккис ыйытыыга киирэбит. Микки Маус кыыһын аата ким диэн этэй? Микки Маус бу кыыстаах өссө диэн. Энни Маус, Минни Маус, Келли Маус, Бетти Маус. Б. Антон бэйтин аатыгар майгынныыр этэ. Өйдүүрбүнэн Минни Маус диэн буолар. Минни Маус диэн буолар да. Сөп дьонон Минни Маус диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Самый сөп Минни Маус наһаа үчүгэй. Сөп дьэрэ. Төрөөбүт күн туох аһа суох ааспатый? Дьэрэ. Кулич, пирог, торт, рулет. Төрөбүт күҥҥэ торт бар буолааччы дии чүмэчилээх. Оттон ол иһин мин ханырбынан торт ядым. Торт это. Торт. Чапата кулич ин хетчилер бухта. Ол пасхаға. Ол пасха хиллер да. Сөп жонон биһиги торт диэни ылабыт, онна көрөбүт. Сөп тусыхаду. Наха швеже оҕолор олус швейдик чэпчэки ыйытыылары оттон ортото буолла. Билигин арый даҕаны дьэ уустук буолуо хэп. Бронзатынан бронза гынан ба хоруа бронза металлгын аха уустуктар бар буолаачылар дииллэр. Олортон арааһата биир келли быһалаах. Чэ, өс хоһоону салҕааҥ. Саха өһүн хоһоонун төһө билэр эбиккитий? Көтөр өҥүнэн киһи дьэрэ халгыыгыт. Киһи тугунан? Уҥуоҕунан, сатабылынан, өйүнэн, таҥаһынан. Хаһан эрэ истэһэ дьуутун буола, өс хоһоону, уонна өйүнэн диэн өйдүүм буола. Өйүнэн диэн ынта будан бассар. Көтөр өҥүнэн, киһи өйүнэн. Иһиттэххэ ааны тохтуу. Бағар хата болунан да болан хөп болду. Өйүнэн. Тоҕо сатабылынан өйүнэн. А онна Г точно болду. Б онна В. Көтөр өҥүнэн. Таҥаһынан диэн атын өс хоһоонугар барсах курдукпут да. А өҥүнэн диэн. Тэһэпти өйүнэн ини. В. Чэрэ, чону көтөр өҥүнэн киһи өйүнэн. Өйүнэн диэни ыллыбыт сеп. Ыллыбыт сеп. Чэрэ, аха, оттон человека встречают по одежке. По одежке диэн бу таҥаһынан не быһыддьалчы. Да? Көтөр өҥүнэн киһи өйүнэн. Сөп дьонон сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Онто ол өс хоһамы холобур встречают по одежке, провожают, эмиэ по уму булан, эмиэ өйүнэн диэн буоллаҕа дьи. Сөп дьонун көтөр өҥүнэн, киһи өйүнэн диэн олус үчүгэй саха өһүн хоһооно баар. Сөп дьонун билигин өссө маннык бүтэһик ыйытыы. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына боруонса мэтээли ылаҕыт дьэ кыргыттар кытаатыҥ. Бөтүҥ диэн нэһилиэк ханнык улууска суоҕуй? Сөп дьэрэ Нам, Хаҥалас, Амма, Бүлүү. Бүлүүгэ точно. Бүлүүгэ бар дии. Ага, бар. Аммаҕа эмиэ бар буолайда. Ага. Хаҥаласка бар да. Онно Хаҥалас тахалар да. Хаҥаласка бүтүн диэн баарын өйдөһөппүн. Мин түҥүлэр диэн баарын билэм. Хаҥалас. Нам. Намҥа да истиэдэҕим оннук диэн баарын. Намтан доҕордордоох. Били биоһон биоһон диэн туттахайты. Биэһин биэһин диэни туттаҕытта. Сөптөнөн биэһин биэһин диэни кыргыттар бу туһанан эрэллэр. Эбэтэр кыратык. Аха. Эбэтэр тирэх көмөнү туһанаҕыт. Арай ону тутуннахпытына иккиэн хаалыахтара. Билин биэн биэн йыллахытына ханны хаалык курдук эһи көрдөххүтүнэ. Арай иккиэннэрэ хаалан. Нам муна хаҥалас хаалан хаалыктан сөп да. Ол эһиэ төһө көмөлөһүөҕэй? Ох, атай көмөлөс. Вот. Онон ханнык көмө үчүгэй? Тирэх көмө үчүгэй да? Тирэх көмө. Ох. Охта. Аччоҕуна. Тере, аччытыгар кыргыттар. Чүбэһин бүһэн хайан көрөххө да. Ханнык сигити? Да, ата арай, атын тарай. Бу кини халлара дьаныгында. Атарай аннык болун. Бұрулан көрөххө. Тере, Влада тос сигини Влада, тугу бұрулан көрөххө дейін? Биһен биһен. Биһен биһен диэни да? Сөп тере биһен биһен диэни туһанабыт диэтилэр, биһиги кыргыттарбыт күндү компьютербит бука баһалыста икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Кыргыттарбыты баһалыста көмөлөс. Хаҥалас. Хаҥалас болар да? Хаҥалас диэн болла да? Көмөлөстө да? Ата Аммаға бар да? Аммаға бар да. Мен дирбинен бар. Ханда амма дек хеджелик. Сеп, онон хеге хоруйгут, битехте хоруйгут. Бай, Хаҥалас. Хаҥалас диэтилэр. Хаҥалас сен ыллыбыт, онно көрүөххайын сөп тусыһаду. Молодецтар, кыргыттар олох үчүгэй. Хаҥаласка бөтүн диэн нэһилиэк суох. Эп онуттан эһиги бронза металли үчүгэйдик ситиһилээхтик туттардыгыт, ыллыгыт, ону эҕэрдэлиибин эһигини. Сөп, чэ, наһаа үчүгэй. Инигэн тураммыт чэ, салгыы үрүҥ көмүс металлы ыйытыылыгар киирэбит. Эһиэхэ биир көмөҕө өссө бар. Онон дьэрэ бастакы ыйытыы. Россия ханнык биллэр артыыһа Пушкин, Есенин, Высоцкай оруолларын толорбутай үһүөннэрин. Владимир Машков, Сергей Безруков, Олег Меньшиков, Евгений Миронов. Россия кинетин төһө билэҕити эбитер Артыыһа, Пушкин, Есенин, Высоцкай оруолларын толорбутай. Сергей Безруков диэн ырыһыт буода хатада. Өйүндэ. Оруолларын толорбутай диэн сыанаҕа дуу или Ото хайдына баҕар, ба киинэ да булун сөп, баҕар спектакльге да булун сөп. Антота тохоос эбит. Тау Россия ханнык оруолларын толорбут эбит. Туох диэн Отой ырырҕатаар. Шков диэн хаан. Өссө биир көмөлөөххө кыргыттар. Олег Меньшиков. Биллэр артыыһа Пушкин, Эре? Есенин, Высоцкий. Россия ханнык биллэр артыыһа бу улуу дьону оруолларын толорбутай Пушкины, Есенины, Высоцкайы. Владимир Машков, Сергей Безруков, Олег Меньшиков, Евгений Миронов. Пушкин, Есенин поэттар дии. Высоцкай эмиэ поэт буолла чоҕуна. Тере биһиги үрүҥ көмүс мэтээлбитигэр орто ыйытыылар буолаллар. Хайы торт ол бу Микки Маус билэбит. Тере киинэҕэ иһин дьаларгытын төһө билүүгүтүй? Көрө киинэлэргэ. Төбүлүбүт. Оттон нууччалыы киинэ биирдэ эбит көрөөччү. Ото бу холобур бу киинэлэри федеральнай ханааларга көрдөрөллөр. Барыта да биллэр иһиллибит фамилиялар. Бары биллэр артыыстар. Ханна анньаабыттара өйбүтүөр оһох. Сөп, Эбитер эһиги биир көмөлөөххүт. Көмөбүтүн туттарда. Туттар буолуохпут. Туттан көрүөх. Аха. Ол аты бүтэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт. Тирэх көмөнү кыргыттар туһанан эрэллэр, ону баһаҕалса компьютер бит көмөлөс. Бэйэт ханныкка ханаҕыт сытарый? Ким биир этэн? Бу эрэ уотах. Кими ол это? Сергей Безруков. Эрэ буолбатахта. Оччоно кимҥэ? Олег Меньшиков. Ту Меньшиков. Чэ, Меньшиков диэн иччоҕуна. Чэ, Иккиэн тоҕо Меньшиков диэн ыллыгыт чэ. Чэ, Олег Меньшиковы ыллыбыт. Уонна көрүөх хайыҥ. Россия ханнык биллэр артыыһа Пушкин, Есенин, Высоцкай ролларын толорбутай. Көрөбүт. Сергей Безруков. Дьэ, олох Безруков эрэ буолбата буолуо диэбиккит. Сергей Безруков дьэ бу үһүөннэрин бутун толорбут. Дьэ, бу мантан ыла көрөрөйүппүт. Дьэ, эми интириэһини баайытыбат дии. Онон дьэ Влада уонна Вилена салгыы үрүҥ көмүс мэтээл дьэрэ икки сыйтыгар киирэбит. Эһиги көмөҕөт барта бүттэ. Билин ола бэйэҕит билиигитигэр, логикаҕытыгар, интуицияҕытыгар инчэ олоҕураҕат сөптө. Чэрэ, тоҕо кыыллартан куоска эрэ мечетке киирэрэ көҥүллэнэрий? Мечетка. Мечеть диэн билэҕит? Аха, ислам итэҕэллээхтэр үҥэр сүктэр сирдэрэ, храмнара. Сөп, тоҕо кыыллартан куоска эрэ мечетке киирэрэ көҥүллэнэрий? Варианнарбыт пророк сөбүлүүр кыыла, ыраас чэнчис кыыл, ол иһин көҥүллэнэр. Сөп, уонна тыаһа суох хаамар. Аха, эп. Вилена те экраҥын көр, ол миин көрөм олороҕун, сөп да, Инни барыта варианнар бааллар, мин харахпар баарын курдук көрөҕүн. Уонна төрдүс вариант анараа дойдуну кытта ситимнээх кыыл. Ол иһин итэҕэйэллэр, ол иһин кинини мечетке киллэрэллэр. Сепчere. Хаһан эрэ истибитим. Коска интириэһиргээн көрдөһүү дьүһүтүн да быһылаах этэ. Тыаһа суох хаамар иһин буодаҕа буолуо. А? Тыаһа суох хаамар. То тыаһа суох хаамтын да иһин иһин биир хайыыр Ол буодах дии. Хаҥалаах баайы кылбат. Пророк сөбүлүүр кыыла буолуо дуу? Аты ислам итэҕэллээх дьоннор били ыраас иин тохтор дии. А, ага. А, то мечетька хуунан-хуунан баран киирэллэр батта бээлэрэ. Онтон куоскабыт хуунар да хуунар быһылаахпыт да. Чоно ыраас чэнчис Дьиэ кылган кыыла буолла. буолла диэн. Баҕар анараа дойдуну кытта ситимнээх диэн Потусторонний мир Ага. Потусторонний мир. Онтон ылтаан хаалар. Чалыта. Ыраас чэнчис кыыл диэн буолуо. Дьиһаныгын. Ага. Тукуйдуха. Да. Пророк сөбүлүүр кыыла. Буолан хэпте. Буолан хэппэтте. Пророк барыларын сөбүлүүр олус. Ыраас чэнчис кыл диэн төһөп. Анараа дойдуну кытта ситимнээх диэн. Ити хайах токуйдоххона данныбаас. Быдачаны. Ыраас чэнчис кыл буолуо диэн. Сөпчере Вилена уонна Влада эһиги сүбэлэһэн баран туох диэн кэллигитий? Ыраас чэнчис кыл диэн. Ыраас чэнчис кыл диэн. Сөп биһиги ыллыбыт ыраас чэнчис кыл диэни. Оттон чахчы эһиги бу Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж устудьуоннара кырдьык ырааһы чэнчиһин ааһы билбит быһылаах. Сөп оттон дьэрэ тоҕо кыыллартан куоска эрэ аха мечетькэ киирэрэ көҥүллэнэри диэн биһиги хоруйбутугар сөптөөх биһигитибитигэр сөптөөх хоруйбут баһаалыста көрүөххэйин. Пророк сөбүлүүр. Пророк сөбүлүүр кыылабыт. Пророктара Мохаммед олох илиититтэн түһэрбэт куруук тута сылдьар эбит, олох имэрийэ сылдьар эбит. Сөбүлүүр кыыл. Барыларын сөбүлүүр. Ото ти Вилена мен эһэпкеттен, холобур пророк болман бараларын сөбүлүүрэ бу диэн ти. Ол гынан баран ну буолбатаҕа бикини ол саамай сөбүлүүр кыыла куоска эбит. Отун уопсайынан бу итэҕэллэр кырдьык ырааһыйын наһаа тутуһаллар. Холобур кинилэр сибиинньэтин сиэбэттэр. Кирдээх кыл диэн ааттыыллар дии. Онон кырдьык ыраас чэнчис диэҥҥэ эмиэ буолуон сөп этэ. Ол гынан баран сөптөөх хоруй, дьэ бу пророк Мухаммед саамай сөбүлүүр кыыл эбит. Сөп. Чонон баһаалыста биһиги кыргыттарбыт Влада Львова уонна Вилена Андреева ханаатын түһэримен наһаа үчүгэй бронза медаль ыллыгыт. Аныгы сырыыга сөчүдү билимнен кэлээриҥ. Эп эһиэхэ мин бронза медалиге түөскүтүгэр кэтэрдэбин. Аха. Ыарахан ыйытыы. Эп кыдьык олус ыарахан ыйытыы. Ини өссө кыһыл көмүс металлга да биэриэх көһөбөтө ыйытыыны. Сөп баруну гына кайбы. Аха бу эйиэхэ Виленаҕа Вула Владаҕа. Тоҕом наада бу таҥнары кэтэрдэ курдукпуну. Сөпчөрө. Вот, аха. Уонна дьэ эһиэхэ бу эмиэ айар кинигэ кыһатыттан дьэ бу тылбаастаммыт Амма Чыгыйа бу беда диэн алдьархай диэн айымньытын эһиэхэ туттарабын ааҕаарын ол бу дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэ. Сөп Оны эһиэхэ онуттан эдэр оҕолорго буолар була медицинскэйгэ үөнэр оҕолор эһи нууччалыы тылынан үксүн үөннэргэ булу эһиэхэ ааҕаргытыгар бу табыгастаах буолу нууччалыы буолда. Сөп Сөп онуттан үлэҕэ үөрэххэ тиэрдик ситиһиилэри баҕарабыт биһиги. Сөп да үрүҥ халааттаах аанньаллар буолаҕыт уонна олор бу киһиэхэ хаамыы күнүтэ доруобуйа булла. Онон дьону эргэнни олох эмтии сылдьыҥ, дьоҥҥо олохторун уһата сылдьыҥ. Уонна маннык куруук элеккэй күлэ-үөрэ сылдьар буолуҥ хэптэ. Оччотугар бу киһиэхэ кыра да наада диэбит курдук. Холобур эһи кэлэ кэлэҥҥит маны мичээдээтэххинэ ханнык баҕарар ыарыһах сонно тута санаата сүргэтэ көтөҕүллэр, эмтэммит кутуһананар үөрэн барар. Эһи илиигитигэр киирдилэр да кинилэр олох үтүөрэбит диэн Ди, онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарат. Уонна кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Уонна аныгы көрсүөххэ диэри диибит. Махтал эһиэхэ. Махтал буолуохтун Владаҕа уонна Виленаҕа. Чэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, оттон билигин биһиги бириэмэбит оттон бүтэрэ чугаһаатан, не гынаммыт күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги быйылгы оттон дьэ бу өркөн өй диэн билиини тургутар оонньуубут түмүктэнэр. Кэлэр бээтинсэҕэ дьэ финал буолар дьэ. Ол курдук икки биһиэхэ кыайыылаахтар бааллар. Онон аныгы сырыыга дьэ хайалара кыайар эбит ону биһиги илэ харахпытынан көрүөхпүт, эт кулгаахпытынан истиэхпит. Ото күндү көрөөччүлэрбит, бу чаас устата биһигинниин бииргэ буолбуккутугар ис сүрэхпиттэн махтанабыт уонна чахчы даҕаны киһини таҥаһынан көрсөллөр уонна өйүнэн атаараллар. Көтөр өҥүнэн киһи өйүнэн диэн эмиэ саха хоһоону баарын бүгүн биллибит. Онон элбэҕи ааҕыҥ, элбэҕи көрүҥ, холобур эһиги куйаар ситимигэр киирдэххитинэ даҕаны мээнэ оннук буолар буолбатты көрөҥүт бириэмэҕитин барыы олорумаҥ, туһалааҕы эрэ бэйэҕитигэр ылыныҥ. Уонаттан бу өркөн өй ыйытыыларын бэйэҕитигэр хурунуҥ, бэлиэтэниҥ, хаһан эмит баҕар туоммут көрсүһүүгэ, бырааһынньыкка бар дьоҥҥутугар эмиэ таайтаран оонньуоххутун сөп. Онон дьэ, өссө төгүл махтанабын, уонаттан бу самаан сайын өссө төгүл эһиги уоппускаҕа да баран эрэргит буолуо, оҕолор каникулга да баран эрэллэр. Инньэ гынан дьэ, эһиэхэ үчүгэй аатта умнуллубат сайыны баҕарабыт. Аныгы бээтинсэҕэ, аха, ол эбэтэр бэс ыйын 23 күнүгэр киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетигэр Өркөн өй финала буолар. Онно көрсүөхпүт. Болҕомтоот иһин барҕа махтал, аныгы көрсүөххэ диэри.